Pamiarsa, silih tunggil pangupaya ring sajeroning mertiwiang basa Bali saking panta pendidikan sakadi SMP wiadin SD, kamargiang malarapan kawentenan lomba ngwacen puisi basa Bali anyar. Pangupaya inucap pinaka silih tunggil kasemekanan Pemerintah Provinsi Bali numbuhang basa Bali majeng krama Bali. Kabid Sejarah dan Dokumentasi Kabudayaan Disbud Provinsi Bali, Anak Agung Ngurah Bagawinata ngwedarang, anutin visi Pemerintah Provinsi Bali nangun Sat Kerthi Loka Bali, silih tunggilnyane nglimbakang bahasa, aksara tur sastra Bali kamargiang Bulan Bahasa Bali kaping lima ring warsana mangkin. Ngranjing ring pamargi inucap, lomba ngwacen puisi Bali anyar sane wantah matetujon antuk mertiwiang basa Bali ngawit saking panta pendidikan sakadi SMP miwah SD. Wimbakara ngwacen puisi tingkat SMP. Nah, minakadi nyobiahin punapi piranti bahasa, aksara lan sastra Bali niki. Inggih punika wau pamilet ngwacen puisi Bali anyar sane ngamolihang nomor undi 5. Sane mangkin pacang kalanturang antuk pamilet sane ngamolihang nomor undi 6. Majeng ring pamilet sane ngamolihang nomor undi 6, yening sampun sayaga, galah aturang. Karena napi? Karena usia sane mapaiket ring PAUD, ring SD, ring SMP, niki mapaiket usia sane rentan. Ring pamarginyane lomba ngwacen puisi Bali anyar polih panyanggra becik saking para siswa sane ngamiletin lomba. Yadiastun meweh, nanging pikobet inucap nenten ngreredang manah para siswa antuk ngamiletin lomba. Sane kirang langkung persiapannyane sasih. Lan kesane tiang akidik jejeh lan bahagia. Akidik meweh nggih ngrereh bibit-bibit, duaning titiang taler ring SMP swasta, tur akidik peminat ring basa Bali. Nanging niki para sisya titiang ring sekolah nika mawasta excited nggih. Ritatkala titiang tunjuk dados perwakilan ring wimbakara ngwacen puisi Bali Anyar puniki. Tur sane kaptiang nggih, wimbakara sakadi puniki patut katincapang malih tur sering-sering dilaksanakan nggih, duaning penting untuk iraga generasi ring Bali. Juliana, Bali TV.